todo el mondo, a tutti gli uomini e donne. Sua Santidade Papa Francisco moris ho naran kompletu Jorge Mario Bergoglio, iha loron 17 fulan Dezembru tinan 1936, iha Buenos Aires, Argentina, hanesan xefe Igreja Katólika no soberanu Estadu Sidade Vatikanu nian. Nia koñesidu tanba sai hanesan Papa dahuluk husi Amérika no Hemisfériu Súl, no mós hanesan Papa Jezuíta dahuluk. Ninia papadu hahú iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, hafoin demisaun husi Papa Bento XVI. Jorge Mario Bergoglio moris husi família imigrante italianu ida. Mario José Bergoglio mak nia aman no nia inan mak Regina Maria Sivori. Papa Francisco gradua nu'udar tékniku kímiku no tuirmai hili dalan amolulik nian tama iha Semináriu Diosezanu Vila Devoto nian, iha loron 11 fulan Marsu tinan 1958, nia tama iha novisiadu Sosiedade Jesus nian. Nia kompleta nia estudu sira kona-ba umanidade sira iha Xile, no fila fali ba Arjentina iha tinan 1963, hodi gradua ho lisensiatura iha filozofia husi Colégio de San José iha San Miguel. Husi tinan 1964 to'o 1965, nia hanorin literatura no psikolojia iha Colégio Imaculada da Conceição iha Santa Fé, no iha tinan 1966, nia hanorin Colégio de Salvatore iha Buenos Aires. Husi tinan 1967 to'o 70, nia estuda teolojia no lisensiadu iha Colégio de San José. Iha loron 13 fulan Dezembru tinan 1969, nia hetan orden nu'udar padre husi Amu Bispu Roma José Castellano. Nia kontinua nia formasaun entre tinan 1970 no 1971 iha Universidade Alcalá de Henares, España, no iha loron 22 fulan Abríl tinan 1973, halo nia profisaun ikus ho Jezuíta sira. Iha loron 31 fulan Jullu tinan 1973, nia hetan nomeasaun nu'udar provinsiál Jezuíta nian iha Arjentina, 1980 to'o 1986, nu'udar reitór ba Colégio de San José. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 1992, Amu Papa João Paulo II nomeia nia nu'udar bispu titulár Auka nian no auxiliár Buenos Aires nian. Iha loron 27 fulan Maiu, nia simu ordenasaun episkopál husi kardeál, hetan nomeasaun nu'udar vigáriu episkopál Distritu Flores nian, no iha loron 21 fulan Dezembru tinan 1993. Tinan 2002 to'o 2008, períodu rua, nu'udar prezidente Konferénsia Bispu Arjentinu nian. Abríl 2005, nia hola parte iha konklave ne'ebé Amu Papa Bento XVI hetan eleitu. Eleitu nu'udar Pontífise Supremu iha loron 13 fulan Marsu tinan 2013, nu'udar Papa ba dala 266. They had all been waiting for. Iha tinan 2014, Papa Francisco hetan nomeasaun ba Prémiu Nobel Dame nian. Iha tinan 2014 fulan Agostu, Amu Papa Francisco halo ninia vizita dahuluk ba Ázia, nia pasa loron lima iha Koreia Súl. Iha tinan ne'e viajen apostólika Sua Santidade nian ba Ázia no Pasífiku, ho tema eskollida mak fé, fraternidade no kompaixaun. Che il dovere del conclave. Iha Juñu 2015, Amu Papa nu'udar ativista ambientál Laudato Si. Amu Papa Francisco ko'alia sai kona-ba meiu ambiente, ne'ebé fó avizu kona-ba perigu sira husi mudansa klimátika no destruisaun ekosistema sira ne'ebé la iha presedente ho konsekuénsia grave sira ba ita-nia hotu. Vi ringrazio per l'accoglienza. La comunità diocesana di Roma. vizita ofisiál Papa Francisco iha Timor-Leste, loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ita hotu fiar katak ho vizita apostólika Sua Santidade Papa Francisco nian iha Timor-Leste, sei sai momentu bensaun no renovasaun espirituál ida ba timoroan hotu, hodi inspira ita ida-idak atu kontinua harii sosiedade ida bazeia ba valór pás, solidariedade no fraternidade. Gratia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nella